Sí, es que me excita. ¡Volvió el 33! Ahí viene la banda. Faltan... ¡Se fuerza! ¡Se fuerza! Viene, pues, viene. ¡Vamos! ¡Ah! ¿Por qué no le inflan la goma antes de entrarla? A ver. ¿Y esto cómo quedó? ¿Cómo puede ser, boludo? A ver, correte, ya me hiciste calentar. Está como el último día que lo dejaron. Así está. Levantar el capó, quiero ver si tiene agua. A ver si tiene agua. ¿Cómo se le corre esto? Esto está como... No se oxidó nada, ojo. Es una... ¡Esto es un misil! Está como el día que lo dejaron, a ver si lo seguimos. La polvareda que levantó. Polvareda. ¿No se oxidó, no? No. Ojo, si se llega a oxidar esto, boludo. Así quedó como lo dejamos, muchachos. Iba linda la restauración, muchachito. Mirá. Así quedó. A ver la dirección, ¿cómo estaba esto? Yo no me acuerdo mucho cómo era. Pero la cremallera, la caja de dirección estaba toda reparada. Estaba para el cuarto de milla. Ya está para probar, boludo. Me gusta como quedó. Esto me gusta como quedó, Y esto quedó bien. Quedó lindo. Quedó bastante lindo. ¿Lo vamos a continuar de a poquito? Y a poco. De a poco. Todo cuesta. ¡Ay! De a poco porque nos quedamos sin un mango. Pero ahora lo vamos a estar arrancando, conectando la cosa y vamos a ver con qué podemos avanzar. ¿Eso qué? ¿Qué estuvieron dejando acá adentro? A ver, sacá que no veo un pito. Ah, O abrirle la puerta porque no ve nada. Acá está la cierre del coso. ¿De este? Este es una cerradura que yo conseguí de 147, a ver si le anda. Y nunca se la coloqué. Ay, mira, estamos avanzando. Y esta es la cerradura del capó. Todo esto conseguimos en estos 3 meses para ponerlo. Y bueno, esto nada que ver. Nico, vamos a conectarle. ¿Quién se acuerda de conectarle? Vamos a conectarle a la selectora. No precisa nada más. Pero para que quede prolijo porque si no queda todo desarmado. Ah, bueno. Y bueno, se ve conectando los uno que le conecte la selectora y otro que le vaya conectando para poner la cosa. Todo lo que es la bobina y eso quedó todo sacado. Yo te pido y vos me das. Dale. Todo lo que es la... Y el carburador capaz lo vamos a tener que limpiar, gordo, porque esto no debe moderar bien. No sé, hay que ver porque quedó tapado. Pero el tema es que si lo habíamos dejado con nafta. ¿Vos te animás? ¿Te animás a desarmarlo? ¿Sabes cómo se desarma? Oh, está por... 250 kilos pesa la nueva portátil. Bro, así lo tengo que llevar. Ah. Che, esto está a 220, vamos a quedar bien pegado. Tenemos los cablecitos para el módulo. Y tenemos una bobina de MSI autorrepuesto. Una de 250.000 volts. Che, esto se lo pusieron ustedes, ¿no? No me acuerdo ni cómo era. No, nosotros habíamos desconectado las varillitas nomás. No. Claro, le quedó las varillas para este lado. Puede ser. Sí, puede ser. No, Ahora- a ver, girar la palanca. Ahora yo, para poner la varilla para acá, tengo que volver a sacar todo eso. Pero sí un tornillito 10. ¿Los aplaudo? Sí, ¿Los un tornillito aplaudo? 10 nomás. Por eso no la pusimos, Nico. Dame una 13 y una 13 con crique para acá, a ver. Aguarda que me queda pegado con esto. ¿Eso cómo conecta la bobina? Che, ¿y en esta caja están todas las cosas? ¿Eh? ¿En esta caja están todas las cosas? Bro. Acá tenemos el despiece del 47. Filtro cónico para el Astra, que el gordo me tiene que hacer la misión directa. Próximo video. En un próximo, no sé cuándo. Voy a tener que usar... ¡Gordo! Me quedó caño esto del FIA, ¿no? ¿Cómo? Me quedó caño este para hacer la misión del FIA, creo. ¿Y tiene que estar en el día? Yo no lo... Ah, en casa creo que tengo. Bueno, tal cosa. Esto del Astra, no, esto es un FIA. Eso es 47. Del 47 tenemos mangueras de agua. Tenemos mangueritas, tambuchos. Hay algunos cables. Hay un alternador, ¿cómo se llama esto? Regulador de qué sé yo. Eso. Y bueno. No hay mucho más acá. Este cuidado, bien que se le iba a poner al Astra. A ver. ¿Cómo va? Que esto tiene que arrancar a ver si anda. Así después seguimos con otra cosa. ¿Y lo fuiste a buscar? No. ¿Quién? buscarlo. Che, 3 meses sin subir nada. 3 meses. 3 meses sin tocar el auto. 3 meses sin tocar el auto. ¿Arrancará? ¿Arrancará? Comentario. Es que no lo comentará y arrancará. Y el título se llama Arrancando FIA 133. Che, a Motor ver, sacale el coso. ¡No! No, yo lo bajo. No, gordo, esto tiene una mugre sarnosa. No, mirá la mugre sarnosa que tiene esto, boludo. Todos los chicles recontra tapados. ¿Y por qué tiene mugre si estaba tapado? Sí, veo. Sacá el carburador nomás, Nico. Traemos a 13. Sí, sacá el carburador No, nomás. dale más para adelante. Continuamos con el gordo. ¿Y ese lomo, papi? Lo dice ¿Lo hiciste soldando? soldando. A ver, pasame la portátil. Pesa como 200 kilos la guacha. Ahora se la ponemos acá. Bien cómoda la luz. Lo que alumbra inclusive. No, mirá. Es candila. Es una chota, mirá, ni siquiera lo ve. Ahí Nico le va a estar conectando todo lo que es la nafta. Tenemos un bidoncito.
Y Ahora bueno. parto el carburador al medio, se me corta la junta y se acabó todo. No seas mal. Se nos oxidó todo el corrector, el escape lo tenemos oxidado entero. Ahí cayó. Ese escape hay que volarlo y hacer uno más grueso, boludo. Mirá lo que hice. Esto en 32 milímetros, queremos hacer uno en 35, 35 mínimo, después hasta 38, pero no sé cómo será si entra con la admisión esa No en 38 tengo ni idea. milímetros. Hay que ver, ponele Dejalo usted. por acá. Ustedes que saben, si lo hacemos en 38 milímetros con esta admisión, ¿ya? Alguno que haya armado un FIA que nos deje en los comentarios. ¿Qué decía, gordo? Que salga acá. La idea era sacarlo medio derechito ahí. A ver, te la dejo acá, así te queda cómodo, ¿sabes? La idea era sacarlo medio así ahí. Pim, pum, pam, y que salga acá. Y ahí le ponemos el del turbo, que tiene todas las arandelitas anodizadas y toda la bola. Y que salga acá uno en 3 pulgadas. Como teníamos en el 600 una vez. ¿Vos cómo va, Nico? ¿Batería mito de nuevo? Batería, Víctor, no tengo. ¿Cuánta batería quiere que tenga? Y otra mito más. ¿Y vos, gordo? ¿Cómo lo ves? Vamos a ver qué pinta el gollete. Acá yo te decía que se veía un montón de mugre, mirá. Acá también. Ay. A ver. Sí, llega a ver. Sí, está tapado, boludo. Che, ¿vos tenés paleta, Nico? Cuando lo desarme, mostrame. Ahí hay paleta, boludo. ¿Cuántas paletas querés? 9, 10, Acá hay un paleta, tomá. ¿Cuánto? 9, 16, 13. 9, 16 y 13. A ver. Ah, el 17 tiene que estar allá. 14 lo mismo, Nico. Te traigo 13, 14. Querés una 9, 16, parate. Tomá. Acá tenés. ¿Hay que inflar la goma? Mentira. Ay, qué hora ya. 2 videos vamos grabando el día de hoy. Extenuado, 11 y 37. No, y extenuado. Extenuado estoy, no puedo trabajar tanto. Esta necesito para la moto. O esta. Todavía no te lo cambié. Hace como 4 videos más vamos grabando después de la moto y todavía no le cambié la maquinita. Me va a dejar pata. Me voy a dejar pata la junta esta que Nico, ¿no tenés rejunta vos de TLD? No, claro, yo tenía de FL ya. No, el neto ya no usan más. Nico, ¿lo vendiste al TLD, viejo? ¿Eh? Al TLD, lo abandoné. Ya va a volver 132 pesos está la nasta. Yo te quiero ver a ver si va a andar gatillando mucho ese pedal. Horas extra va a tener que hacer para pagar la nasta. Pata del radiador, papi. Ahí, ¿Lo escuchaste, gordo, no? Quisiera que me explique por qué llega esa mugre ahí si estuvo ¿La ves la mugre? Mirá ahí. ¡Guau, chabón, mirá! ¿O es la nasta que tiene esa mugre cuando se Y evapora? la nasta y boludo. Pero boludo, estuvo tapado este carburador, no es que estuvo... Nico, mirá si le dábamos marcha así, boludo. ¿Y dónde más tiene? Pero no, sí estuvo tapado. No sé, ya que te ves armado, vamos a limpiar enterito. Mirá cómo cae mugre. Mirá, boludo, mirá. ¿Viste? ¿Se vio? ¿No se rompe la junta? No, no se rompió. ¡Bornet! A ver. Hasta que no le demos marcha voy a cortar el video, boludo, que lo vamos. María. Qué piojero. A ver. ¿Cómo está ese Bornet? A ver. ¿Tenés agua caliente? Está como el Mati? tuyo, mirá. Oh, no, te tapo un chiquito, pasa con el mío. A ver. Sí, escúchame. Ah, pero trae un martillo, ¿Caliento agua? Ponelo al revés, boludo. O ponle un clavo Ahí. ahí. Yo pongo al revés. Y claro. No entra. Y bueno, hacele entrar. Para ver qué tiene esta cosa acá. Mira cómo está. Cosa. ¿Sabes cómo lo va limpiando, gordo? Te metes con tierrita. ¡Hace carburador en domicilio, el gordo! Mirá. Corta ese de buen pagio. ¿Qué? Corta ese de buen pagio. A ver cómo corta. A ver cómo corta ese de buen pagio. Mirá, Nico, escucha cómo corta. Oh, no va a cortar, ¿no? Sí, acá el gordo está limpiando todos los chicleros. El otro día prometiste que iba a hacer la carburación de la moto en el sitio y me cagaron rajando. Bueno, ¿cómo va eso, Nico? ¿Arranca o no arranca? A ver, da marcha allá. Electricista matriculado. Gordo. Ay, yo no sé, ¿no voy a prender fuego? Alejar la Escuchá. ¿Lo escuchás? Sí, así que... ¿Qué significa eso, boludo? Hay corriente. ¡Hay corriente, gordo! A ver a dónde va ahora. ¿Y eso que tenía ahí? ¿Qué? Esos cables que salen acá. ¿Qué lugar donde aprietes? Si no Pero lo aprietas. mirá lo que le puso. Me caga que lo va a sacar. A ver, dale marcha a ver si anda. A ver. A ver si da marcha. Si... No me falles ahora. ¡No le fallé que si da marcha arranca! ¡Listo, listo! No, esto arranca. Donde le llegue 2 gotas, hasta esto arranca. Dame un segundo Un poco más. más, dale, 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 dale. Esto es para que vean que estuvo parado. Vamos, vale que estuvo parado. Bueno, lo mío ya está.
¿Qué dijo? Hace 3 meses que no lo tocamos. Y bueno, estuvimos averiguando para continuar con el 33, averiguamos por el tema de la jaula. Bueno, los caños, no se dan una idea de lo que nos salen. Doblarlo también nos sale una buena moneda. El tema de soldarlo y cortar y eso medio que se ahorra porque lo hace el gordo, lo hacemos acá. Y habría que conseguir argón. ¿Cómo estás con el tema del argón? ¿Pudiste conseguir? Porque, Sí, ya conseguí. ¿Pero dónde conseguí? San José. ¿Ya tiene uno? Sí. ¿Y qué? ¿Lo tuvo así por el precio, para retener el precio? No tengo ni idea de lo que había pasado, pero no tenía. No había argón, no te daban ni esto para congelar el precio. Esperan que aumenta, son así. Y lo que le decía, por ahí la mano de obra nosotros la podemos hacer, pero el tema de comprar, ¿cuántos caños necesitamos? ¿Como 15 metros? Habíamos sacado la cuenta de 3 caños y medio, son 6, 6, 12 y 6... 6 por 3, 18. 6 por 18, más de 20 metros. Más de 20 metros caño, encima cada doblada. Caño redondo encima. Caño redondo, media doblada, está como 1000 y pico cada doblada, así que... no, está complicado hacerle la jaulita. Y medio que mucho más no podemos, porque... ¿O con qué otra cosa podemos llegar a seguir? Y... Era medio que la jaula para salir de... medio que la jaula. Teníamos que darle tenemos estructura. que seguir con... Después tenemos que seguir con el tema de los palieres, pero Palieres, que ahí tenemos necesitamos 4 homocinéticas. ¿Qué más? otro apéndice que vender. ¿Vos? ¿Cómo te quedó el riñón después del otro? Bueno, Así ¿qué que- necesitamos para los palieres? 4 homocinéticas, capaz que uno tiene y nos vende barato. Supuestamente es una reforma de Volkswagen que le hacen a la homocinética, a la salida de la caja del Renault. Ah, pero son como 4 homocinéticas que necesitamos. 4, 2 para la caja y 2 para la rueda. Bueno, tenés alguna de tesores. Casi lo armo sin Homocinética. ponerle Poner la punta. Para que me falta el pijín del... El que hace pichi pi. Y bueno, después, ¿Y ¿qué la otra que le cosa? sacamos al 47? Mm, Bien nuevitas. Y bueno, capaz tenemos 2 ahí. Y lo que es el tema embrague y acelerador lo podemos pilotear, pero si no tenemos palieres no podemos salir a probarlo, así que estamos medio en la misma. Y bueno, para darle un poco de estructura necesitamos la jaula y bueno, vamos a ver con qué seguimos, pero algo lo vamos a encontrar para subir videos. Así que no se desesperen, más al revés. Ah, no, va así. ¿Ahí está? ¿Y para qué mierda le hicieron ese agujero? Tienes razón. Para nada. Para que vos preguntes. Capaz otra marca tiene cosas. Bueno, vamos a cortar acá porque si no... Y ese debe tener el agujero ahí al medio. ¿Qué dijo? Mira si te quedaron así el de FIA 1. Bueno, ahí lo logró armar, así que está más anulado. Me puso uno que no quiero decir lo que me dijo ahí, pero ¿A dónde? ahí en los comentarios. ¿Anulado el qué? El carburador. ¿Cómo Si anulado? tiene 200 anulaciones, ¿verdad que tiene 4 mangueras que le sobresalen ahí? Porque no se puede ir, culiao. Para que se olvidó cómo va el TLD del boludo. Ahí, vos. Es que veo tan poco, hermano. Y yo veo menos porque me puse la portátil la luz. Mira, no sé si está anulado, no está anulado. Yo Pero- mucho no entiendo en el tema. ¿Pero qué anda? Anda. Acelera. Más que el del Nico. Le corro a cualquier 13B. A cualquier 12B. Porque ya 13B capaz con... ¿Cuál es la diferencia entre un 13B y un 12B? Un número nomás. Pero en el motor, boludo. Un cilindro más. ¿Qué tienen 3 cilindros? ¿Eh? Dos. ¿Los dos tienen 2 cilindros? ¿Y por qué uno es 13B y el otro 12B? 2 caballos y 3 caballos. No puede tener 3 caballos si mi moto tiene 6 caballos, No boludo. sé por qué le dicen así. No, creo que uno tiene 12 caballos y el otro 16 o algo así. No sé bien. ¡Joder, potencia, hermano! Nada, tampoco puede ser que tenga 12 caballos, boludo. Y sí, boludo. ¿Son 2 motores del mío? Y sí. Pero vos te puedes tener 1000 caballos, pero si no tenés una buena caja. ¿Qué estás diciendo? ¿Que la caja de R6 que le pusimos no va a andar? No sé todavía porque no la probamos. No, Preguntar a los expertos. medio que por ahora no vamos a poder probar. ¿Qué hora es? Las 12, casi 11:55. Sí, esto está puesto. Bueno. ¿Cómo calentar la nata? ¿Calentar la nata con la paleta? Pa, No, ni en pedo chupo yo. ¿Para qué te tenemos vos? ¡Oh, chupa! Ay, mira. Si cierro los ojos así parece una concha, Nico. Deja de hacer eso. Dale, chupala. ¡Dale! Lo que te quede en la boca, tírame dentro del carburador. No, me lo va a tirar para la cámara. En la primera boca, embocalo. En la primera. En cualquiera. ¡No, le erró! No. La boca. Bueno. ¿Cómo vamos a cambiar para que... Ay, no. Anda a tomar mate con este loco ahora. No va a fumar un pucho porque... Ah, te puedo hacer el lanzallamas ahora. A ver, sopla. Capacero que te va a prender por la boca. Sin bigote te queda hermoso. Queda. ¿Está? ¿Podemos probar ya? Supongo. Sí, yo creo que la bomba anduvo. A ver, dale marcha. ¿Pero unos pajazos? ¿Qué le faltaba? Nada, ¿Y- ya y tiene ¿Por qué quiere chispa. pajazo, boludo, si tiene que llegar todavía el nafta? Ahora me pasa. Pero peor el pajazo, boludo. Con esto acá se hace, mira. ¿O no?
Pero si no tiene nafta dentro de la cuba, boludo. Dale más a ver que tira la bomba. A ver cómo anda esto después de 3 meses parado. Si arranca, si no arranca, si anda, si no anda. Voy a abrir esto porque te pegué una contaminada con los gases. Sacalo de cambio. Sacalo de cambio, Nico. Sacalo de cambio. Sacalo de cambio. A ver si anda. Dale a ver si anda. Así, ¿querés tirar un chorro nata ahí en el carburador? Pero poquito le tiraste. ¿Tira gordo la bomba pique o no? No, si recién estaba llenando el coso. No, mirá, recién viene por acá. Dale nomás. Dale nomás, ahí llenó. Pará que no le ajustaste la abrazadera. La bomba tira. Pará que no le ajustaron la abrazadera, acá nos va a prender fuego, boludo. Mirá cómo pierde hasta ahí. Gordo. Ahí llegó. Ahí mirá cómo pierde hasta. ¿Tenés, Nico? Ahí cagó. Pará que le vamos a ajustar la abrazadera porque... No, la abrazadera está ajustada, lo que pasa es que la manguera está quebrada. ¿Le doy? No, boludo. ¿Le doy? Ahora va a arrancar, muchacho. Ahora va a arrancar. A ver. Vos tenés conectado el... Ajá. Tapa, Dale, a ver qué tapa, hace. dar. Dale. Bueno, stop. Mirá cómo pierde. Bueno, primero vamos a solucionar esto. Dale, Segundo, Pula. Nico, buscate a ver por qué no hay chispa. Ahí te voy a dejar la luz. Por Dios. A ver, Nico, la bobina, ¿le conectaste todo? Negativo, positivo, para acá. Por Dios, vamos a perder todo el video para darle marcha a la inmundicia esta. 24 horas más tarde, dale marcha. Ahora va a quedar regulando. Ponele. A ver, papi. A ver, papi. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Cámpela! ¡Ay, boludo! ¡Se va! No. Dale, decile lo que le dijiste. El olor de la victoria, mirá, olé acá, olé acá. Y eso que te tenemos. Ustedes mírenme la patente. Te tenemos en 32 milímetros. Y cuando le pongamos un IDF algún día, te vamos a romper la cabeza. Teníamos problema. Pará. Que le limpiamos el rotor se había sulfatado un poquito y lo desarmamos y lo limpiamos y Ahí se terminó el problema de chispa, así que quedó todo, muchachos. Arranca de vuelta, así que vamos a ver con qué podemos seguir. yo lo quiero acelerar un poquito porque Nico, vos viste lo rápido que vuelta. Está bien que el volante pesa 2,5 kilos. Quieto, que hay vecino. Me chupe la p vecino. No, dejá, boludo, es para problema. Un poquito. Mirá, escuchá. Un poquito. No, y aparte que Le decimos que tenemos estación mecánica, que estamos banqueando. Que Sí, a la 1 de la mañana, boludo. Estamos banqueando, el domingo vamos a las picadas, que estamos contra Pero el para reloj, el domingo faltan 6 días. que tenemos muchos autos, le decimos no, pero que tenemos, mirá, ahí tenemos un Renault 9, le decimos que ya tenemos. Escuchá, no, boludo, en serio. Quedá quieto solo 1 de la mañana. Bueno, pero una vez más yo quiero escuchar como vuelta, hacer un bam, bam, bam. Está frío. No importa, total los aros los arrancamos una vez al año. Ay, me enferma que le guste tanto acelerar. Sí, es que me excita. Paralo porque me calienta la cabeza. Me calienta la Nico. Tenés dos carburadores. Tenés dos carburadores, tenemos un va a ayudar en nada ese volante. tenemos un 32-34. Ya así le hace. Mañana lo arranco a primera hora de la mañana. Y le empiezo. ¡Guau! ¡Guau! ¿Y ahora con qué seguimos, boludo? ¡Guau, guau! Y vamos a ver con qué podemos seguir con este después. Vamos a ir viendo. Um, El tema a ver si le podemos hacer el embrague. Lo que más me preocupa es el tema de los palieros, boludo. Vamos a buscar precios, vamos a ver qué podemos hacer, porque medio que estamos viendo. ¿Y qué le iba a decir, muchachos? Así lo tenemos, así lo dejamos, el motor anda lindo, nos faltaría. Che, el tema del embrague creo que hay que ponerle placa y disco Renault 12, si no me equivoco. ¿Qué dijo Ronaldo? Necesitamos No, placa de 128 y disco de 12. placa de 128 y disco de embrague de Renault 12, ahí ya teníamos para que patine, ¿no? Para el embrague solucionaríamos. Después nos estarían faltando los palieres que tenemos que conseguir, creo que 4 homocinéticas, 2 podemos llegar a tener. Vamos a buscar. Las de la junta podemos llegar a tener. De FIA. No sé si las de FIA 147 le andan en esta estría. No, pero de última le podemos cambiar el coso, ¿no? Creo que no. Y no se le puede poner el coso de la Hay que suspensión de ver FIA. si se puede poner otra masa. Bueno, el que tenga alguna idea y quiera dejar un video explicativo o algo. Pero no entendemos cómo es.
¿A qué cosa? No se puede poner para que tenga la homocinética al Fiat 128, la del 47, que es Capaz así. que se puede poner la masa, no sé, no lo desarmé todavía para analizar eso. Habría que analizar eso. Y bueno, y el caño que necesita un palier de algún 128, algo para cortar. Cualquier palier nomás, a cortarlo y listo. Lo embutimos dentro de otro caño cojudo y lo soldamos toda la vuelta. Y me hablaron. Palier de Gol GL. Ajá. ¿Viste que son gruesos? No, no. Sí, y el tema del acelerador lo podemos llegar a solucionar haciendo algo por ahí, más o menos como lo que tenía original. Le ponemos alguna base o No algo. me calienta, son 2 patadas. Lo hago. Y embrague podemos llegar a En utilizar embrague el... tampoco me calienta, lo hago 2 patadas. El Porque tema- podemos dejar el original que viene hasta ahí y de ahí modificamos hasta la patita nomás. Que esta patita va a volver a sacar todo y ponerla para abajo. Porque si no acá nos toca en el caño, ¿viste? Exacto. Y bueno, no estaría complicado para... Entonces, para salir a probarlo nos estaría faltando hacer los palieres, placa de 128 y disco Renault 12. Y ya lo podríamos estar saliendo a probar. Hacer el acelerador, poner el radiador, que no lo quería poner hasta no tener la jaula, porque por ahí después me estorba pasar la Por jaula. eso el tema, por eso estamos averiguando para hacer la jaula, porque quería mantener toda la jaula, para después poner todos los otros periféricos, como sea radiador, todas las cosas, tambucho, todo, dejar todo ordenadito. Por eso nos caga, porque ahora le hacemos una base ahí para alrededor, después queremos poner la jaula, tenemos que andar esquivando. Bueno, el que más o menos hace, entiende. ¿Y de aceite cómo estamos? Bien, yo lo miré. Y el escape nos gustaría meterlo acá, pero bueno, vamos viendo, de a poquito lo vamos a ir haciendo. Así que bueno, ahora estamos con el proyecto del Nico, estamos con el Astra, que en breve va a aparecer. La motito cada tanto le hacemos algún mantenimiento, y bueno, ahora vamos a ver con qué seguimos con este, si... Ahora tenemos que averiguar con el tema de los palieres, tenemos que ver si tenemos la homocinética del otro. Ahora, Sí, eso puede haber homocinética, ahí seguro. No sé, tenemos que desarmar y ver a ver. ¿y si lo desarmamos? Tus videos son todo de hablar. Tú no haces nada en los videos. Y bueno, hermano, ¿qué crees que haga si estamos recién volviendo? Volviendo al ruedo. Volviendo al ruedo, mirá la oxidación que tiene esto. De a poquito vamos volviendo, así que bueno, van a tener Radialero Team para un tiempo más. Y sí, tienen razón, son video hablados, estamos volviendo de a poquito. Y vamos a ver el tema ahora para poner las cosas. Y ahí en el 47 que lo desarmamos. Se te va a moler el gato. Ay, se va a caer el gato para la fosa. Bájalo. En el 47 tenemos las homocinéticas y todas esas cosas. Julián, levantó la rueda de adelante y no la de atrás. ¿Y si le enganchamos la pareja de ahí? Nada, deja. No, si se va a morir. No, si lo saqué a la pared. Che, ¿y cómo vamos a hacer para levantar la cosa? ¿Y si tiramos el auto un poco más para atrás y tenemos más cosas? Vamos, sí. Abrí la puerta y vamos a tirar. Ah, sí. Listo, gorda, listo para ver. Bien. Ahí me pasa el La verdad que me siento en la punta así. creo que me regalé. Era la punta del auto. No, porque te levanta la rueda de adelante. No, bajalo nomás. Dale un poco más, dale un poco No va a levantar, va a moler el gato. Mansa, suspensión tenemos. ¿Por qué todo tiene que ver con el partido? Y no sé. Casi combina. ¿Eh? Sí, como si fuera de ahí. Yo he mirado acá está toda la suspensión trasera original. Todo original. ¿Sabes lo que te- Originality. ¿Sabes lo que te pueden dar por una de esas, no? Original, del 1950. ¿Lo podés entrar? Si alguien levanta para el gato, porque se bajó. ¿Qué te falta hidráulico? Y si mira, está perdiendo por todos lados. el gato. ¿Nada más? No, vos lo estás poniendo mal, gordo. Ahí está. Si le sobra paño. Le va a sobrar paño, ¿no? ¡Ay! Me cagó esta piñata toda la noche. Se olvidó mi mejor. Mirá, todo buen paje, papá. Volvimos, muchachos. Le hablamos todo el video. Así que espero que lo miren igual. Y bueno, ya nos vamos a ir recuperando, dijo. Ya nos vamos a Vamos a recuperar. recuperar, dijo loco. Ya nos vamos a recuperar. Así que bueno. 2 tramas yo había sacado el fondo del río. ¿Eh? Vamos a pescar. Ya vamos a pecar. Yo no entendí, pero yo sigo la corriendo. Bueno, grabé 2 videos y no me queda mucha batería. A ver. 2 litros, 4 litros. Vamos a hacer Se un... usó poco. Usamos menos de lo habitual. Hoy le dije- Tengo que echar hasta la moto. Hoy le dije al Nico, Él también. Nico, compré nafta que vamos a arrancar los autos, le dije hoy. El Nico fue, compró nafta, bueno, se usó un poquitito acá, así que eso no nos lo va a cobrar, ¿no? ¿Dónde están los ratitos? No nos va a cobrar. Ahora vamos a gastar la mitad y la mitad para el gordo, Ratita. porque el gordo adquirió una moto también. Y porque tuve que venderla por ahí. Tuvo que vender y no le daba para la nafta. venderla por ahí para comprar una moto porque el Astra me traía lo que hizo. Pero no saben qué moto se compró, este no es como yo. No, es una moto grande, grande. Corben me iba a comprar. No, ese se va a comprar Corben el gordo. La madre de las Corben compré. No, por eso. Si vos la vieras, vos te...
no la voy a cuidar. Escúchame, tenemos 19. ¿La mitad de 19, Nico? 9,5. Creo. ¿O no? 9 por 2, 18. Sí. 9 por 2, 18. 9.50. Ahí está. Hasta ahí para mí. Hasta ahí he hecho yo y Pero hasta boludo, acá, mi tanque es de 2 litros y yo le eché hace poquito, no sé si me va a entrar todo. manejate, yo le he hecho hasta ahí y Vale. el resto es tuyo. Vamos a ver. Vamos a echarle a la mía primero. Así que este video lo vamos a dejar por acá y próximamente vamos a estar subiendo algún otro videito con alguna actualización de algo que le estemos haciendo. Déjenos en los comentarios cómo podemos llegar a hacer los palieres. Déjenos idea de cómo podemos estar haciendo los palieres. Que lo vamos a estar vamos a echarle hasta la moto y nos vamos a... y así, algo así. Si tienen alguna Sí, foto o toda la algo, información que tengan, por favor. todo nos sirve. Vamos a hacer la moto. La llave, Nico, está adentro. Bueno, no se ve nada. Vamos a hacer tiempo, sí. Oh, necesito un embudo, yo creo. Yo no. Va, sí, qué sé yo, sí, lo de la IPF. Mirá la moto que se compró el gordo. Nico, anda, buscame la llave que está adentro. Mirá. La madre de las corvas. La madre de las porongas. Bueno, perdón, corto. Igual es más que la mía, más grande. Ya se está cayendo el rocío. 150. Pero bueno, Mirá. necesitaba para... Mirá el... Tuve que sacrificar la fuera para esto. Porque la Nasta lo llevaba loco y sordo. Vos nomás te compré un 2.0. Ahí toma, mira. Yo no tengo la culpa que la nata aumente. 132 pesos aumentaron un 11%. Y eso que la están manteniendo porque dicen que va a subir mucho más. Pero como yo no me quiero meter en política, yo no entiendo nada. Me queda. Mirá, mirá, mirá ese llavero. Mirá, el mejor. ¿No? A ver, Eso lo adquirí, lo mejor de lo mejor, me lo regalaron. mirá. FK Pintura, Pablito con pintura. Sí. Un crack, la verdad. Tenés que pintar el auto, repararlo o algo. Y lo tenés 12 de abril, 8:30, Colón, Entre Ríos. Ahí tenés el número, mirá. Llévalo ahí nomás que el auto te va a quedar, pero... Eso es pintor y no pelecho. No como el gordo. ¿O no, gordo? No sé, yo no soy el que pintaba Ahí está. Mirá, listo. mirá. Listo. Para mí lo otro. Para mí lo otro. Yo era ¿Qué el nivel nivel. tiene la mano? A ver, vení, chame la nata vos, yo te quiero grabar. Mirá, está bebé. A ver, Nico. Arriba el tanque. Mirá. La madre de las ponzoñas. Dale, boludo, que no tiene vuelta la llave, ahí está. Trae, gordo. A ver, mira. Oh, no, pero creo que hoy le eché, a ver. Mirá, sigue húmedo de tanta gasta que tiene. Pero llenámelo. Está lleno, mirá. Llenámelo, yo no ando acá con vuelta, ¿no? Te voy a chorrear un poquito. No, de no, botado, no, no. boludo. No chorres nada. No chorré. Ahí está, ahí está. Bueno, más que lo de la IPF no chorreaste, así que. Y si con 50 pesos lo llenaba de ti. Y 150 le eché. Pero ya los playeros hacen los boludos, me le echan 100, ¿Me 150. podés alumbrar y dejar de hablar de los playeros? Y me dice que está lleno porque no quieren chorrear. Me echaron 150 los ríos y está lleno, me dijo. No, no está lleno, yo veo que no está lleno. Ahí está. Ahora está lleno. ¿Se Mierda. han hecho más? Sí, ya está al borde. arriba. ¿Seguro? Sí, ya está al borde y para algo tiene tapón. A ver. No tanto, no tanto. A ver. Ahí. Mira. Oh, tengo tanque lleno, boludo. Ahí está. Y me sobró un montón de nafta y todo. Dámela, dame el Déjame bidón. echármela a mí. Y bueno, pero te doy 100 pesos nomás. Qué hijo de... Y sí, boludo. No, Nico, ahí está. Acá tenés un trapito, mirá. Ese. Con ese me lo acercás. Ahí está. Hay que cuidar la bestia. Tirar la mierda más porque ya tiene como 200 pasadas la nafta. No. Cerrame ahí. Flama. Ay, cómo largamos el video. El que se quedó hasta acá, que comente. Te doy 250, culiao. Yo te doy 50 por lo que me echaste ahí, boludo. Pero... 132 pesos te puedo llegar a dar un litro. Te doy 300 y Que yo te lo manejate. pague. No sé si tengo. 300 y ¿Y manejate. la borra? ¿Aceptás débito? Esto traga todo, esto, pero... Arranca, cómo arranca, con la arranca más fácil. No sabés lo que es esta. Nico, conectale la llave a aquella bestia. Vos no tenés ni idea de lo que es. ¿Quieren que hagamos video de moto? Esta moto no hay nada que hacerle. No digo, hay todo que hacerle. No tiene nada gastado. ¿No? ¿Cómo era? No hay nada que gastarle, tiene todo gastado. Sí, a esta moto le tengo que cambiar el golletoide este, las bolillas que van acá en el gollete. Los barrales, tiene la suspensión media jodida. Vamos. Bueno, a ver, che, no me vas. No, no le debo todavía, pará, que te me la... A ver, dale. Nah, ya te gané. Ya te gané. Pará nomás. Pará la inmundicia esa. Mirá, dámele contacto a esta. Sin acelerar, apretame el botoncito ahí. Bueno, pero ¿quién te la carburó el video pasado? Y sí, Casa Herrera cuchillo de palo, boludo. Casa Herrera cuchillo de palo. Mirá, serenita. Mirá, le tapa el escape. Escuchá. Serenita. Nos vemos la próxima, muchachos. Esperamos que les haya gustado. Bien. Mirá, cámara, Luito. ¿Querían contenido? Acá algo le estamos subiendo. Para no subir nada, le subimos algo, le vamos actualizando. No, que está fría,
Pobrecito. Nos vemos la próxima, esperamos que les guste. ¡Te va a romper! Yo te voy a correr, te voy a romper. ¡Va a vibrar! Che, ¿para qué te tengo que pagar la nafta? Al Nico, yo ahora se la pago. 20, 40, 60, Yo acá pago mis 300. 80, 90. El gordo pone 300 que lo que usó él y ya estamos, mano. Son 3.90. O le debo 10 pesos. ¿Eh? Le debo 10 pesos. Sí. Puta madre. ¿Cuánto está? 1, 2, salí vela. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ahí está, Nico. Ahí está pagado la nafta. 400 pesos. Listo. Oh, cajetura. Nos vemos la próxima. Saludá. Ahí te dejo, Nico, ¿sabes? Esto para la nasta. Nos vemos la próxima, muchachos. Espero que les haya gustado. Guardo la cámara y me voy al pingo. Hasta mañana.